Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah. Kita masih diizinkan Allah, masih diberi kesempatan bertemu lagi dalam siri tadabbur surah Yasin berdasarkan kepada buku Al-Quran yang berhikmah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya mengingatkan lagi bagi mereka yang berhajat memiliki buku ini, silalah hubungi pihak admin. InsyaAllah dalam siri ini kita akan menyambung tadabbur kita berkaitan ayat kedua dari surah Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Quran yang penuh dengan hikmah. Jadi pada sesi siri yang lalu kita telah menyebut tentang peristiwa sejarah penciptaan Nabi Adam AS, di mana ketika itulah para malaikat mengakui hakikat diri mereka, hakikat ilmu mereka, dan malaikat menyebut innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya Allah, engkaulah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Dan di saat itu jugalah, di peristiwa itu, pada peristiwa itu syaitan menunjukkan belangnya, penderhakaannya, kufurnya kepada Allah. Kerana apa? Dia merasa sombong. Dia rasa dia pula lebih tahu. Jadi dia tak mau terima penciptaan Adam tu. Dia tak mau terima bahawa perintah Allah supaya bersujud kepada Adam, kerana dia rasa diri dia lebih baik, lebih mulia daripada Adam. Jadi dia merendah, menghinakan Adam. Maka sebab tu dia tak mau bersujud. Itulah kesombongan iblis, laknatullah. Maka kerana kesombongan itu iblis dilaknat Allah sehinggalah hari ini. Ya, ketika kita berlindung kepada Allah, kita akan melafazkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung kepada Allah dari kejahatan syaitan yang direjam. Makna kita juga melaknat syaitan, iaitulah keturunan iblis. Jadi hari ini insyaAllah kita melihat dari sudut mana kebijaksanaan Allah itu, sifat hakimnya Allah. Nabi Ibrahim AS turut mengakui kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala melalui doanya. Jadi kita nak baca doa Nabi Ibrahim AS yang ada disebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 129. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ya Rabb kami, utuskanlah untuk mereka seorang rasul dari kalangan mereka yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayat Engkau dan mengajarkan mereka Alkitab, Al-Quran dan hikmah, serta mensucikan mereka. Sesungguhnya Engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Jadi Al-Quran merakamkan doa Nabi Ibrahim AS ni, ya, dengan tujuan untuk kita mengambil ibrah daripadanya. Ya. Jadi Nabi Ibrahim khusus mendoa supaya Allah mengutuskan seorang rasul, ya, dari keturunannya, supaya rasul ini dapat membacakan ayat-ayat Allah, kemudian mengajar mereka Alkitab. Maka ketika mana Allah mengutuskan Nabi terakhir, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam juga adalah keturunan daripada Nabi Ibrahim, keturunan terakhir dari sebelah Nabi Ismail alaihissalam. Maka doa ini
kita lihat Allah makbulkan ketika terutusnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita membacakan ayat-ayat Allah. Sebab Nabi datang membawa Al-Quran. Itulah ayat-ayat Allah, kalamullah. Nabi membacakan ayat-ayat itu. Yang ini mengajar. Wa'allamahul kitab. Dan dia juga mengajarkan kitab. Makna Nabi mengajarkan Al-Quran kepada para sahabat. Ya, di zamannya. Umat-umat Islam yang di zamannya. Nabi mengajar kepada mereka Alkitab, itulah Al-Quran. Dan juga Al-Hikmah disebut. Jadi Al-Hikmah ini merujukkan kepada makna katanya ialah kebijaksanaan. Jadi kebijaksanaan yang dirujuk pada Nabi itu ialah semua penjelasan-penjelasan yang Nabi berikan. Sebab Al-Quran ini tidak mendetail, tidak memperincikan segala fakta-faktanya. Jadi perlukan penjelasan, maka itulah yang disebut Al-Hikmah ataupun hadis-hadis Nabi SAW. Dan hadis-hadis ini juga tidak datang daripada dipanggil pendapat pribadi Nabi, tetapi ia dibimbing dengan wahyu Allah juga. Jadi sebab itulah Al-Hikmah ini dianggap sebagai sumber kedua kepada kita, iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi atau hadis-hadis Nabi. Ya, kerana kedudukannya. Jadi itulah yang disebut di sini. Di dalam doa Nabi Ibrahim itu telah disebut. Kemudian selain daripada membacakan ayat, mengajarkan Alkitab dan hikmah tadi, tugas Rasul juga ialah yuzakkihim, untuk menyucikan mereka, iaitu menyucikan umat-umatnya. Menyucikan dari sudut apa? Dari sudut akidahnya, membersihkan jiwa mereka daripada syirik. Itu satu daripada fungsi tugas para Rasul. Nabi kita dan para Rasul sebelumnya juga, itulah yang dilaksanakan oleh mereka, tugas mereka membersihkan jiwa umatnya daripada syirik, daripada kesesatan. Nabi Ibrahim AS menyandarkan bertawassul dengan nama Allah Al-Alimul Hakim. Ini kita melihat dari sudut doa, ya. Jadi dalam doa ni kita diminta untuk bertawassul, tetapi kena faham tawassul yang benar, iaitulah bertawassul dengan nama-nama Allah. Kita lihat. Sebab itu dalam banyak doa-doa, khususnya doa-doa Nabi Ibrahim ni disandarkan di akhirnya dengan Asma'ul Husna. Jadi dalam doa ni digunakan Asma'ul Husna dia apa? Al-Azizul Hakim, Maha Perkasa. Al-Aziz, Al-Hakim, Maha Bijaksana. Jadi itulah kaedah dia kita berdoa. Jadi ini ibrah pengajaran kepada kita tuan-tuan puan-puan. Kita juga ketika kita berdoa, sebaiknya kena sandar kepada Asma'ul Husna sesuai dengan doa kita. Contoh, ketika kita berdoa kepada Allah, ya Allah, berilah kami ilmu, luaskanlah bagi kami ilmu, ya. Kerana engkau maha mengetahui. Kerana innaka antal alim, maha mengetahui. Innaka alimul hakim, sesungguhnya engkau lah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Jadi kita gunakan nama-nama itu untuk sandar. Itu yang dipanggil tawassul di dalam doa kita, ya. Jadi di sini kita lihatlah, sebab tu kita faham daripada ayat ni, kita nampak jelas Nabi Ibrahim menyandarkan doanya kepada apa? Dua nama Allah yang terbaik, iaitulah Al-Aziz dan Al-Hakim. Al-Aziz Maha Perkasa, Al-Hakim Maha Bijaksana. Jadi inilah tertib berdoa seperti yang diajarkan oleh Al-Quran. Ya, itu sebabnya ini cara berdoa ini sebenarnya cara yang diajar oleh Al-Quran. Secara tak langsung kalau kita melihat, kita faham bahawa Quran menampilkan doa-doa Nabi ini, banyaklah doa-doa Nabi-Nabi lain juga ada disebut, tetapi doa Nabi Ibrahim ini banyak, ya, disebut di dalam Al-Quran. Cuba kita melihat dia punya bentuk doanya. Biasanya dia akan ada sebutan tentang
Asmaul Husna. Contohnya ketika permohonan taubat dia. Nabi Ibrahim menyebut innaka antat tawwabur rahim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lihat untuk Muhammad, dia ada. Doa-doa Nabi Ibrahim yang disebut di dalam surah Al-Baqarah ya, ayat 100 berapa ya? 120 tu, 24, 25, 26 tu ada doa-doa di mana ketika Nabi Ibrahim menyempurnakan pembinaan Kaabah, dia menyebut Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wahai Rabb kami, terimalah dari kami amal-amalan kami, iaitu tugas perintah yang kau ni kami dah laksanakan, terimalah. Karena sesungguhnya engkau itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi sangat indah sebenarnya doa-doa Nabi Ibrahim ini kalau kita perhatikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul id'u Allah aw id'u Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Katakanlah, serulah, berdoalah kepada Allah atau suruhlah Ar-Rahman, dengan nama mana saja kamu suruh, dia memiliki asmaul husna, nama-nama yang terbaik. Dan janganlah kamu mengeraskan suaramu dan janganlah pula kamu merendahkannya, dan carilah jalan tengah di antara keduanya. Surah Al-Isra 17 ayat 110. Ini dalil yang Allah minta kita, perintah kita supaya dalam berdoa kita sebut nama Allah, suruh nama Allah ataupun suruh Ar-Rahman. Jadi ingat ni, di antara asmaul husna yang banyak itu Allah suka Ar-Rahman. Selain daripada kalimah Allah yang dipanggil lafzul jalalah itu, Ar-Rahman ini nama dan sifatnya Allah senang sangat, Allah suka sangat. Jadi Allah sebut dalam ni. Jadi panggillah Allah, suruhlah Allah. Dalam berdoa tawassullah dengan menyebut Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Maksud dia begitu. Ataupun mana-mana nama asmaul husna yang lain, macam kita dah sebut tadi, innaka antal alimul hakim. Malaikat pun sebut kan, innaka antas samiul alim, innaka antal alimul hakim. Jadi sebutan itu yang dipanggil tawassul menggunakan asmaul husna. Jadi bertawassul dengan nama-nama Allah dalam berdoa adalah dituntut sebagaimana dijelaskan oleh ayat di atas. Jadi ayat yang kita baca surah Isra ayat 110 tadi menjadi dalil bahawa kita dituntut menyebut nama-nama Allah sebagai tawassul kita dalam waktu kita berdoa. Al-Hakim adalah salah satu dari nama Allah yang rapat kaitannya dengan ilmu, hikmah, Alkitab dan Al-Quran. Jadi kalimah Al-Hakim, hari ini kita lihat, kita panggillah orang-orang yang memutuskan hukum. Hari ini kita sebut Hakim. Hakim itu makna merujuk kepada kebijaksanaan orang yang memutuskan isu-isu yang dibicarakan. Kita panggil Tuan Hakim. Tapi Hakim tu Hakim yang dah jadi Melayu lah. Jadi kalau kita sebut dalam bahasa ni qadi, orang yang memutuskan hukum. Kan? Tapi kita memberi nama Hakim. Kemudian bila seorang hakim tu diberi title lah yang arif. Yang arif, maknanya arif ni bijaksana, yang mengetahui lah. Orang yang bijak, berpengetahuan. Maknanya itulah yang kita ambil guna pakai. Tapi hakikat Al-Hakim itu adalah milik Allah lah. Kerana Allah lah yang sebenar-benar Al-Hakim. Yang betul-betul, yang maha mengetahui, bijaksana Allah. Jadi Allah mengaitkan sifat hakimnya dengan kitabnya Al-Quran melalui lafaz wal Quranil Hakim, demi Al-Quran yang penuh dengan kebijaksanaan. Jadi ini ayat yang kita sedang tadabbur ini, ayat 2.
kerana hakimnya, maka Allah menurunkan Al-Quran dan kitab-kitab lain sebelumnya dan mengajarkan manusia akan kitab dan juga Al-Hikmah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Dialah yang mengutuskan kepada kaum yang ummiyin, yang buta huruf, seorang rasul di kalangan mereka, yang membacakan ayat-ayatnya kepada mereka, mensucikan mereka dan mengajar mereka Alkitab dan hikmah. Dan sesungguhnya mereka sebelumnya benar-benar berada dalam kesesatan yang nyata. Surah 62 ayat 2. Jadi ayat ni kita lihat lebih kurang sama dengan, hampir sama dengan ayat yang kita baca sebelumnya, iaitu yang daripada doa Nabi Ibrahim tadi. Jadi dalam ayat ini nak menjelaskan bahawa fungsi perutusan para rasul itu tidak lain adalah untuk mereka membacakan ayat-ayat Allah kepada kaum yang diutuskan kepada mereka. Rasul-rasul dahulu sebelum Nabi SAW ini, mereka diutuskan kepada kaumnya sahaja. Berbeza dengan Nabi kita Muhammad SAW, baginda diutus untuk seluruh manusia sepanjang zaman sampai yaumil akhir. Berbeza. Ya? Dan fungsinya tetap sama, iaitulah membacakan ayat-ayat Allah, mengajarkan umatnya Alkitab, kemudian mensucikan mereka daripada syirik. Jadi sekadar itu, tuan-tuan perempuan, siri kuliah kita untuk hari ini. InsyaAllah, dengan izin Allah, kita bertemu lagi pada siri yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.